Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt akkin-nneɣ, Bedemma, neɣ Micro ouvert, ad tawaḍ yelli. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra n yisallen i d-nḥawec ass-akini ɣef wayen d-yettilin ɣur-neɣ dakini, ayen diɣen i tḥemmlem ad teslem fell-as, ladɣa adal, ladɣa leqdic icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Ad d-nawi akkit, ad d-nḥawec ass-akini ayen akk i yeɛnan, ladɣa timlilit ara d-yilin azekka, akka lwi akini, ɣef 9 n yiḍ di Lezzayer Tamaneɣt, deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, à huis clos, ur ḥeddren ara les supporters, d acu ma ahat neḍmeɛ ad nwali timlilit di tilivizyu gar la JSK akked l'USMA, d yiwet n temlilit yettwawexxren, d ass wis 26, ma ur ɣliṭeɣ ara, d tilɣuɣa, tettwawexxer, xaṭer teẓram tikkal la JSK di la Coupe de la CAF, malheureusement i texṣer nettat akked Raja Casablanca, texṣer zdat Raja Casablanca di taggara n teqbuct akini, tewwi-tt Raja n Lmerruk, sin yiswiyen ɣer yiwen. Meɛna, donc, ussan-nni, aṭas n les matchs yettwawexxren n la JSK bac tkemmel di la Coupe de la CAF. Akken teẓram, mazal tesɛa timlilit nniḍen yettwawexxren, nettat akked Skikda, mazal timliliyin i d-itteddun nniḍen di tilɣuɣa. Donc, azekka ad d-yili le match akini n JSK akked l'USMA. D acu kan, uqbel ad d-nawi ɣef waya, ad d-nesmekti belli ass-agi d amulli wis 75 i d-tlul la JSK. Donc, 75 n lesna yakini di leɛmer-is, terbaɛt n la JSK. Donc, ad d-nini kan amulli ameggaz i yimyuraren, i yimferǧen, akk wid iḥemmlen la JSK, anda bɣun ilin, nettmenni la JSK mkul aseggas ad taẓ ar zdat, ad terbeḥ ɣer zdat. Voilà, donc, ad d-nini kan ma tebɣam ad d-nesmekti le palmarès n la JSK diɣenni, acḥal ayaki tura, tesɛa quand même 14 iberdan i tewwi tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, titre de champion, tewwi xems iberdan la Coupe d'Algérie, taqbuct n tmurt n Lezzayer, tewwi snat teqbucin n la Ligue des Champions d'Afrique, tewwi tlata teqbucin n la Coupe de la CAF, tewwi la Coupe des Coupes, tewwi la Super Coupe d'Algérie, u tewwi la Super Coupe d'Afrique, meɛna tinna ad yili ur ttrukunin ara, axaṭer llan kra qqaren-ak c'est un match amical. Tamsalt-is ur tban ara mliḥ. Voilà, donc, ad nuɣal ɣer le match akini gar la JSK akked l'USMA, ara d-yilin azekka. Yesɛa vraiment azal d ameqqran, xaṭer ur neẓri ara amek ara ddunt tlufa gar azekka akked 10 ɣuct akini. D acu ara d-yeḍrun? Donc, axir la JSK di lfayda-s am nettat am l'USMA, di lfayda-s ad terbeḥ timlilit akini. Yiwet temlilit i wen-nniɣ ad d-tili ɣef 9 n yiḍ, ad tt-yesselḥu l'arbitre Gamuḥ, yettwassen d lɛali-t, normalement, ur yesɛi ara kra n weɣbel d la JSK, ad t-id-ɛiwnen Tamrabeṭ akked Bouima, u le quatrième arbitre qqaren-as Azrin. Donc, d yiwet temlilit, nniɣ-awen acu ɣef i tesɛa l'importance, xaṭer ma yella ur d-telli ara la finale de la Coupe la Ligue, ass n 10 ɣuct, lmeɛna-s, la FAF ad tdésigner imezwura n tilɣuɣa deg umezwaru arma d wis rebɛa. Lmeɛna-s, la JSK, ma ulac akk ya, ilaq ad taẓ ad teṭṭef amkan wis rebɛa. Dɣa ass-akini yeffeɣ-d wawal di, normalement, di compétition, nnan-d belli l'USMA tebɣa ur tettili ara la Coupe de la Ligue akini, bac au moins ad tawi kra, teḍmeɛ ad tawi kra, donc compétition, nnan-ak bɣan ad d-yili le report la Coupe de la Ligue, bac au moins ad terbeḥ kra aseggas-akini, ad ikkin di la Coupe de la Ligue, ma terbeḥ la JSK, axaṭer la JSK ur tesla ara s tmeẓẓuɣt akini, tesla s tmeẓẓuɣt nniḍen anda tebɣa ad terbeḥ d nettat. Donc voilà, d acu kan ayen balak ay ɣ-iqelqen cwiya, d awal i d-yewwi Denis Lavagne tameddit-akini, nesla-yas i lkanal la JSK, anda d-yenna imyuraren la JSK ɛyan, ɛyan acḥal ayagi leɛben, yenna-d azal n 50 temliliyin i d-yellan, i texdem la JSK la saison akini, tɛedda akk tirebbuyaɛ nniḍen. Donc yenna-d ɛyan, yenna-d diɣenni llan wid iblisin, yenna-d imahat, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, ad yili, ad yesseɛb bac ad d-iformi un groupe ara ileɛben azekka mliḥ akk d l'USMA. D acu kan, c'est l'occasion, imyuraren ilemẓiyen ur d-ikkan ara acḥal ayakini, balak c'est l'occasion ad tesseknen iman-nsen, akka am Buɛaliya, mi s-yefka l'occasion, yeqqel yufrar-d. Donc, c'est l'occasion imahat bac imyuraren akken ad d-binen, u diɣenni, u ad rebḥen timlilit akini. Donc, nniɣ-awen, yenna-d iḍelli, yenna-d, nurar xemsa temliliyin i 15 yum, c'est beaucoup. Yenna-d imyuraren akin, c'est pas des robots. Yenna-d d acu, nekni ad nexdem akken nezmer bac ad nexdem la meilleure performance possible. Diɣen yewwet-d di le système d'indice akini, yenna-d amer lebɣi, la JSK ad turar qbel, ilaq ad turar timlilit-ines akked Skikda, axaṭer c'est 3 points assurés pour la JSK. Yeẓra belli Skikda ad terbeḥ, Skikda attan deg umkan aneggaru, ur s-d-yeggri walu di la Ligue 1, donc, u diɣenni tuɛer fell-as la JSK. Donc, yenna-d ayakini, donc, c'est d ayfi ur d-nxeddem ula le titre, la JSK, elle est lésée sur tous les plans. Ulac la finale de la Ligue, ulac le match en retard ur texdim ara, le match n Skikda, ilaq ad kemmlen s le match n Skikda. Umbeɛd ad kemmlen tilɣuɣa, umbeɛd d wakini, amer d lebɣi akkagi, ma yella ur d-tili ara la Coupe de la Ligue. D ayfi, effectivement, la JSK, elle est lésée sur tous les plans, ama di la Coupe de la Ligue, ugan ad turaren, mazal ur d-iban ara, ilaq ad t-id-sbinen. D'ailleurs, yenna-t-id Kamal Abdeslam di yiwen l'entretien, le buteur, yenna-yas, ilaq ad aɣ-id-inin tura ma tili la finale la Coupe de la Ligue-agi, neɣ xaṭi, ma yella d tamsalt la quatrième place, ilaq ad nẓer. Voilà, donc, d acu i d-yerran lwelha ass-akini. D acu kan, ur nettett ara ula d l'USMA, d yiwet terbaɛt yuɛren, yetturaren, teqqel-d tineggura-yakini, nniɣ-awen-id déjà i le direct i d-xedmeɣ uqbel, tuɣal-d tineggura-yakini, i xemsa temliliyin tineggura i turar, terbeḥ tlata deg-sent, texdem un match nul, u texṣer yiwet, texṣer yiwet di Magra. Magra i twara turar la JSK di la finale la Coupe de la Ligue, texṣer dinna 2 yiswiyen ɣer 1. Dɣa d timlilit taneggarut i turar l'USMA. D acu kan, terbeḥ Biskra 2 yiswiyen ɣer 1 deg unnar n Buluɣin. Terbeḥ-d di Ɛin Mlila 3 yiswiyen ɣer 0. Texdem match nul di 5 Juillet akked Lmuludya n Lezzayer 2 yiswiyen ɣer 2. U terbeḥ Belɛebbas deg unnar-is, Buluɣin, 3 yiswiyen ɣer 1. Donc, quand même, terbeḥ l'USMA, mačči d la chichi akken qqaren, il faut faire attention. Mi ara nxeẓer le classement, bien sûr, le CRB attan deg umkan wis 9, deg umkan amenzu s 69 tnuqqiḍin, tuẓ ɣer zdat, tgaranti amkan-is i la coupe di la Champions League africaine. Tettabaɛ-d Sṭif akked la JS Saoura, i snat yid-sent sɛant 62 tnuqqiḍin, tikini ad nnaɣent ɣef umkan wis sin, la coupe de la Champions League, s le match i d-iteddun, bien sûr, le match, la 35e journée, umbeɛd ad wen-id-nefk d acu temliliyin ara sɛunt. L'USMA umbeɛd terza-d attan deg umkan wis 4, 56 tnuqqiḍin, tezwar la JSK quand même s 4 tnuqqiḍin. C'est très important. D acu la JSK tesɛa les matchs en retard, tesɛa le match akini, ma terbeḥ-it déjà ad taẓ ɣer zdat, plus attan la JSK tura tesɛa 52 tnuqqiḍin, l'USMA tettabaɛ-itt-id mbeɛd Lmuludya n Wehran s 54 tnuqqiḍin, akked Lmuludya n Lezzayer, s Lmuludya n Lezzayer, 53 tnuqqiḍin, la JSK tesɛa les matchs en retard, d ayen imahat ad s-isemḥen, ma xedmen les indices, les points indiciaires, la JSK izmer lḥal ad tili deg umkan wis 4. Ma ulac akk ya, ad tili di la coupe de la CAF. Meɛna, akka, ḥadru, ilaq ad ḥadren la JSK, xas yeɛni yella uɣbel ussan akini, deg mi iruḥ Ḥemrun, umbeɛd wiyiḍ, yeɛni, en négociation merra avec la direction, izmer lḥal aɣbel-agi, les négociations, ma ad kemmlen neɣ ur ttkemmilen ara, ma ad ttwaxellṣen mliḥ neɣ xaṭi, kul yiwen, bien sûr, yettqellib ayen yettwali d leṣlaḥ-is, am la direction, am les joueurs, d acu, timlilit ara d-yilin uzekka, ad d-tili i le cadre akini, c'est-à-dire dans cette atmosphère de négociation, aṭas diɣenni, aṭas diɣenni les rumeurs i d-itteffɣen, ata wihin iruḥ, ata wihin yeqqim, ata wihin icaḍ aya, ata wihin. Donc ur d-yeffiɣ ara akka ḥaǧa de façon officielle, nekkini ma tuɣem-d awal-iw, ur ttamnet ara, ur ttamnet ara ula les pages-nni i wen-id-kkateɣ, yeskiddiben, ula d tidak-nni d lekdeb, aṭas n leḥwayeǧ i d-ttawint d lekdeb. Ur tent-ttamnet ara. Ttraǧut la page officielle la JSK, tettawi-d tinna, c'est officiel. Ma yella kra, ad t-id-awin dinna, dinna vous êtes sûr. Ma d ayen nniḍen akkit, kul yiwen yezmer ad imanipuli. Kul yiwen. Voilà, la page officielle n la JSK, nekkni nettawi-d les sources, bien sûr, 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 iɣur d-nettawi, sinon ur d-nettawi ara. Xas nettawi-d deg iɣmisen, même iɣmisen mi ara d-nawi kra ɣur-sen, nettvérifie-t diɣenni, nxeddem quelques vérifications bac akkenni ur nɣelleḍ ara. Donc voilà, le match uzekka ad yuqem, ad iɛeddi akkagi, la fatigue des joueurs, les blessés, akked le climat-agi i wen-id-nniɣ, dɣa ass-agi compétition, wwin-d un entretien Souyad, Souyad yenna-yas, nekk ad qqimeɣ ma tfuk, ma ifuk le championnat, yenna-yas, bɣiɣ ad urareɣ la finale, la Coupe de la Ligue. Umbeɛd ad waliɣ en fonction d acu i s-tefka la direction la JSK, ma yella ad yuqem neɣ xaṭi. Voilà. Donc, les fins de contrat, teẓram aniwi, Souyad, Benbuṭ, Benchaïra, akked Ayt Ɛebdeslam, akked Lavagne, ula d Lavagne, ula d netta diɣenni, donc, ula d Lavagne, voilà, ula d netta, il est concerné, ɛla ḥsab Kamal Ɛebdeslam, le directeur sportif n la JSK, di yiwen l'entretien i d-yeffɣen ass-akini deg uɣmis Le Buteur, yenna-yas, nefka-yas une offre i Denis Lavagne bac ad yeqqim, tura, leǧwab ɣur-s. Nettraǧu, donc tettraǧu la JSK, d netta ara d-yerren leǧwab. Voilà, tamsalt attan ɣur-s, leǧwab ar ɣur-s. Voilà, amek i d-yenna. Donc, Kamal Ɛebdeslam yewwi-d ɣef wayakini, ɣef Denis Lavagne, yenna-d diɣenni, amer d lebɣi i d-inin, ma yella win ara d-yekkin i la CAF, c'est la quatrième place du championnat, ilaq ad ɣ-t-id-inin. Yenna-d, nekkni, on sera obligé de jouer avec l'équipe B après le 10, axaṭer ɛyan les joueurs, aṭas i xedmen la Coupe de la CAF, tɛetteb-iten s waṭas. Yenna-d, yewwi-d awal ɣef Ḥemruni iruḥen, yenna-yas nekkni nefka-yas une proposition bac ad yernu ɛamayen. Ur yebɣi ara, yenna-yas nekk sɛiɣ un contact bac ad ruḥeɣ ar wanda nniḍen, donc ad iruḥ, nekkni ur t-nettaṭṭaf ara. Voilà, mais yenna-d ma Ben Ɛebdi, Ben Ɛebdi yenna-d il est sous contrat, obligé ad yeqqim, ur tesɛiḍ anda ara iruḥ. Yenna-d diɣenni ilaq imyuraren ifuken les contrats-nsen, bɣan ad ten-ǧǧen di la JSK, yenna-d ilaq ad fehmen iman-nsen, ur ssemɣaren ara iɛebbaḍ-nsen bac ad qqimen ad uraren di la JSK. Voilà l'essentiel i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ur ẓriɣ ara llan wid i d-yekkan ass-agi yid-neɣ deg winat, di le Top Chat. Ur ẓriɣ ara ma yella wid isteqsen dihina, walaɣ Yeɛla Seklawi yenna-d un renseignement, Dda Muḥend, l'émission, elle commence à quelle heure, heure française, l'émission-nneɣ, ma d l'émission-nneɣ tbeddu ɣef 9 n yiḍ, lmeɛna-s ɣef 10 n yiḍ dinna ɣur-wen di Fransa. Donc, voilà, tura i tebda l'émission, ɣef 9 n yiḍ, tura i nebda l'émission, waḥed 18 dqayeq akini i nexdem l'émission-agi, nxeddem-itt pratiquement presque chaque jour, d acu, llan wussan ur nxeddem ara le direct, llan wussan neɛya, ula d nekkni, c'est des bénévoles, ula d nekkni, je suis un journaliste à la retraite, xeddmeɣ leqdic-akini parce que fkiɣ cwiya di lweqt-iw bac pour informer sur des sujets i mxalafen. Voilà, qqimet yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen, ma tebɣam ad asen-teslem. Ad nuɣal kan ar kra n yisallen, imahat d asmekti kan. Tamezwarut, akken teẓram, la FAF texdem yiwen unejmuɛ yesɛan azal meqqren ass n lexmis iɛeddan, le 29 juillet akken iɛeddan, anda i d-imsefhamen, xedmen, sbedden yiwen ṛṛay, anda la compétition i d-iteddun, neɣ la saison prochaine, ad ilint 18 trebbuyaɛ kan. Donc, le mercato ad yebdu di 6 ɣuct arma d 20 tuber, du 6 au 20 août, le mercato ara yebdu. Donc, 18 équipes en Ligue 1, yenna-d diɣenni ad yebdu le championnat, deg ulɣu i d-yeffɣen di la FAF, nnan-d le championnat ad yebdu ass n 23 tuber, le 23 octobre. Voilà. Tewwi-d tgezmit i s-qqaren la FAF, tesbedd ṛṛay diɣenni, ad xedmen un classement sur la base d'indices. Ur neẓri acuɣef, bon, xas yeɛni uran-d akk lḥaǧa la JSK, c'est vrai, la JSK tesɛa des matchs en retard, tesɛa plus de matchs en retard que tiyiḍ. Voilà. Donc, ilaq ad xedmen le système-agi d'indices ɛla ḥsab-nsen pour désigner wid ara d-yekkin di la compétition africaine surtout, ma d ayen nniḍen, mazal tilɣuɣa ad tkemmel arma d ass n 23 ɣuct, arma le 23 août ara tkemmel merra la compétition avec les matchs de retard d wayen nniḍen. Voilà, ur d-wwin ara amek, mazal ur d-fkan ara ma yella ad tili la finale la Coupe de la Ligue ass n 10 neɣ xaṭi. Donc, voilà d acu d-wwin, grosso modo. Akken teẓram, ayakini akkit d aṭṭan n Covid akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, u t-ibɛed fell-aneɣ, iǧɛel akkit lḥala-yakini terwi, umbeɛd la gestion kul yiwen amek i s-terwat tiswiɛin, y compris di lfutbol, yella userwet, yella userwet, yeɛni ur nezmir ara ad t-nenker. D acu aṭṭan yettnerni, mazal-it dagi tmurt n Lezzayer yettnerni, gar yiḍelli d wass-a, yennerna s 1358 yemdanen i yuḍnen, en 24 heures, 1358 nouveaux cas. Wwḍen leɛfu Rebbi 38 yemdanen, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. 29 kecmen en soins réanimation, meɛna-s atnan di ccedda, ad ten-yecfu Rebbi, ad tt-yesser Rebbi fell-asen. D acu, llan wid yeḥlan, lḥemdullah, tteffɣen di sbiṭarat, 761 i d-yeffɣen akkagi. Ayen balak i d-yerran lwelha diɣenni, c'est les actes de solidarité, les Algériens, surtout Leqbayel, surtout Leqbayel, qlilit tuddar neɣ timnaḍin, surtout, neɣ les régions, dagi i tmurt n Leqbayel, anda ur nɣuṣṣin ara les cagnottes, Litchi, neɣ Alaṣu, neɣ Cityssup, quelque chose comme ça. Il y a des plateformes anda jemɛen idrimen, mais malheureusement, jemɛen-d système akini électronique, zemren ad jemɛen idrimen di tmura merra, ḥaca iɣriben, kullec yeɣli ɣef yiɛrar deg iɣriben-nneɣ, ncallah ad rebḥen fell-as, axaṭer ad sellken aytmaten-nsen dagini i tmurt, ncallah ad rebḥen fell-as, c'est une bonne chose. Voilà. Donc, gar les actes i d-yeḍran akkit, ilaq ad d-nawi awal fell-as i tikkelt nniḍen, d takebbanit n Ṣumam, ɣef uqerruy-is Ḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc, i yefkan, i iwezzɛen idrimen akken ilaq di lfayda n sbiṭarat akked les cliniques, les polycliniques, bac ad d-aɣen ttawilat akini n l'oxygène, ɛajaba, llan wid yewwḍen, leɛfu Rebbi, axaṭer ixuṣṣ-iten l'oxygène, yezmer imahat, xas yeɛni kullec d lajel, meɛna akka. Tura ticki txedmeḍ akkit, ssebbat akkit, umbeɛd d Rebbi d-issakken ḥellu. Voilà, yexdem lwaǧeb-is kter min lazem, akken qqaren Lḥaǧ Lunis. Mačči ḥaca netta, llan diɣenni, nesla aṭas, netta s yiman-is, yenna-d, ssawleɣ ɣer Sidi Ɛic, ssawleɣ ɣer dihin, ssawleɣ ɣer dihin, nnan-iyi-d dayen nesɛa kra wid yesɛan ɣur-sen dinna, uɣen-d ttawilat isi zemren ad qablen tilufa. Nesla akka i tamiwin yemxalafen, ama di Tigzirt, ama deg Ɛeẓẓugen, ama di Buzgan, Buzgan anda dayen ssulin, dɣa mi d-sekneɣ yiwet la photo, anda ssulin-d, voilà, dɣa yefka-tt-id win i tt-ifinansin, d netta i d-yefkan ayen, Mass Ameẓyan Ɛmarun, d netta i ifinansin akk lxedma akini, yewwi-d ttawil, l'oxygène, yewwi-d kul ḥaǧa bac akini ad xedmen amkan anda wid yuḍnen lcovid ad ten-dawin s liser, akka d-tettwalim dakini Ameẓyan Ɛemrun, ad yili d mmi-s n Mhenni Ɛemrun, anaẓur yettwassnen, tessnem-t normalement, ur nessin Mhenni, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Llan wid diɣenni nesla, dima dihin di Buzgan, nesla Mass Ḥamid Qasmi, tama taddart Ibkaren, ad yili yefka-d azal 1 200 000 deg idrimen bac ad d-aɣen une ambulance médicalisée, atan ad yili xedmen la commande bac ad tt-id-awin, waqila ad tt-id-awin di tama n Tyaret, ɛla ḥsab les pages i d-ipartajen akkit l'information-agi, qeddcen, xedmen leqdic, yeɛni meqqren, les pages Takect Taddart-iw akked daɣen la page Buzgan. Buzgan ttakent-d isallen ɣef temnaḍt-agi n Buzgan, lɛerc n Tiǧar. Vraiment, on doit les féliciter i wayen i d-ttawin merra. Voilà, d wikini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, d wiki d-ḥawceɣ, balak akka, ur ẓriɣ ara ma yella ad nefteḥ le micro ouvert, ma yella wi bɣan ad d-ssiwlen kan akka, ur nettɛeṭṭil ara, yiwen sin, ad newwet ad nɛeddi. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ, ad nefteḥ le micro ouvert, ma yella wi bɣan ad d-yawi awal ɣef wayen d-newwi akkit. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, s lmuziga-yakini ḥlawen ara ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilit azekka, ma yella kra ad t-id-nawi ṣṣbeḥ, ma ulac ad nerǧu timlilit ara d-yilin deg yiḍ, ɣef 9 n yiḍ, bien sûr, ad nuɣal pendant la journée, la revue de presse, diɣenni, ad ken-id-xebbreɣ belli imahat ad nxeddem yiwet n ṛṛadyu, ad s-nsemmi ṛṛadyu tasqammact, anda ad d-nettawi isallen, xas ur d-nettbin ara akkagi, ad teslem i ṣṣut pendant 1 heure, 1 heure et demie, ad d-nettawi isallen akkit en musique, musique YouTube, axaṭer droits d'auteur, akken teẓram, ils sont stricts, ma ulac ad ḥebsen la chaîne, donc on est obligé ad d-nawi akken nezmer. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat, voilà, azekka ma yeḥya Rebbi, ar tufat.